Hello guys, TV sob manu ke notun video te aro welcome kuri ase. Aji toh alag eku bi nohoi, hoile bi maiki khan phul ani kena bikai ase, etu para etu la ami video banai ase, etu para skip nakuri dibi aro lobole mon thaka khan eni ahi kena moi la dukan te loi dibi de koi kena apni khan sob ke koi di ase. Aro Holy Cross School la osor te ase dukan te. Bishi bi nai, olop solop eni ani kena bikai ase de. Aro phul interest thaka khan eni kunuba lobole mon thakile yate ani kena ase, ami alag bi apni khan ke mari kena dikhai dibo sai loi de. Maiki khan eni phul olop solop ani kena eni bikai ase. Etu para kunuba lobole mon thakishe koile ahi kena yate loi dibi. Dam toh apni khan ahi kena apni khan nijor eni milai kena loi dibi. Dam toh ami kiman ase ami najane, hoile bi dam toh tai khan para jane. Etu karne phul toh etu khan ase. Sabi. Ami khan ke motob kura nishina eni apni khan ahi kena etu khan toh loi dise koile aro moi khan bishi khushi pabo. Etu karne phul lobole mon thaka khan aro phul interest thaka khan ahi kena eni loi dise koile bishi bhal hobo koi kena ami olop khata para banai di ase de. Sabi, phul toh etu khan ase.